Ia, e toe faatalofa atu, faafeiloai atu, ia, i le faafofogaaga a le atunuu i lenei foi itula o le aoauli, o le aso Lua lenei i inei i Samoa, le aso 18 o le masina o Ianuari. Ia, ae ou te iloa o lea ua oo mai foi le taimi o tatou tala mai Samoa, usi mai loa lau faafofoga, o se faaopoopoga lenei o tala i mea o lo o tutupu i totonu o si o tatou atunuu. O lo o ua aumaia le fautuaga a le Komiti o Faalavelave Faafuasei ma Faalavelave Matuia po o le NEOC ina ia taumafai le atunuu e faamasani i tulaga o auala lea o lo o faaaogaina e Samoa e logoina ai le atunuu pe a oo mai faalavelave faalenatura e pei o le tsunami. Na saunoa le Afioga i le Taitaifono o le NEOC ia le Tofa Agafili Tomaimano Shem Leo i le fonotaga ma le au tusitala i le aso ananafi i le maea ai o aafiaga lea na vaaia i nisi o afioaga i Savaii ma Upolu nei e mafua mai i le mauga mu ma le mafuie e pei ona mafatia tele ai le atumotu o Toga i le Aso Toonai na se i mavae atu nei. Na faaalia e Agafili e toatele tagata o le atunuu e le o latou te le o silafia vaega e tolu o fautuaga po o lapataiga lea e faaaogaina e Samoa e logoina ai tagata pe a oo mai faalavelave faalenatura faapenei. O le vaega muamua o le fautuaga, o lona uiga ua tupu se mafuie i se nofoaga mamao atu ma Samoa ma e ono i ai se tsunami e tulai mai ai. Ma o lea vaega muamua o lapataiga e tatau ai le atunuu ona nonofo sauni mo nisi faamatalaga i le lumanai. O le vaega lona lua o le mataitu lea ua O le mataitu lea ua mafua ona ua logoina le atunuu pe a i ai se tsunami ma e ono malolosi ave po o galu o le sami e mafua mai le tsunami lenei ma e tele ina fautuaina le atunuu lea e nonofo latalata i le sami ina ia o ese mai ma o atu i nofoaga saogalemu. O le vaega pito i maualuga o lapataiga o tsunami ma o le vaega lea e mautinoa ai o le a i ai se tsunami ma e aafia ai le tele o vaega o le atunuu i lologa matautia ma e ono faaumiumi. Na saunoa Agafili o le faasologa lena o vaega o lapataiga mo Samoa ma e tatau e tagata ona mulimulitaia ma faafofoga pea i sairini a ola loa, o lona uiga ua oo i le taimi e oo mai tagata i nofoaga maualuluga. E le gata i lea, o lo o aumaia pea fautuaga a le Taitaifono i le mamalu o le atunuu e faamolemole e faaaoga pea tala o le tau a le Ofisa o Vaai Tau a Samoa. O le tala sao lea o le tau e tatau ona mulimulitaia e le atunuu. Nisi o tala o lo o manaomia e le Matagaluega o Leoleo i le taimi nei le lagolago ma le fesoasoani a le mamalu o le atunuu e lipoti atu pe a vaaia se pagota e suafa ia Savelio Tauanuu po o Lio Tauanuu. O le taimi nei o lo o faaauau pea suesuega a leoleo i se mataupu tau talepe fale ma le gaoi o lo o tuuaia ai le alii lenei. E tusa ai o se pepa o faamatalaga mai le Matagaluega o Leoleo o lo o faaalia ai, e i ai nisi o soligatulafono tatau talepe fale lava ma le gaoi na faamaonia muamua ma molia ai lenei alii, ma o lo o faamauina e fai sina faigata o uiga o le alii pagota lenei, ma e aua ne i taumafai se isi o le atunuu e oo atu i ai pe a faapea ae maua. O Tauanuu e 21 tausaga mai afioaga o Vaitele Fou, o Vaiala, o Lotofaga i Aleipata ma Vaipuna. O lo o aumai ai le faamanatu a leoleo i le atunuu e faamolemole, o se solitulafono pe afai o lo o i ai se tasi o silafia se nofoaga o lo o i ai le tagata o lo o sailia ae o lo o faalafi pe nana foi mai le silafia e le Matagaluega, peitai o lea tagata o se tagata o lo o molia i soligatulafono. O lo o aumai ai pea lapataiga a le atunuu i le atunuu e vave faafesootai leoleo i le numera 22222 pe a vaaia lenei alii i so o se vaega o le atunuu pe maua foi se faamatalaga i se nofoaga o lo o masalomia o lo o i ai o ia. O lo o ua ave le faamalo a le Minisita o Leoleo ma Falepuipui ia Faualo Harry Schuster i galuega fita a le Matagaluega o Leoleo e ala i le taumafaia pea lea o osofaiga mo fale ma nofoaga o lo o masalomia o lo o faatau faasolitulafono ai fualaau faasaina aemaise lava i le aisa e pei ona vaaia le faatupulaia pea ona maua i totonu o le atunuu. E pei ona silafia e le mamalu o le atunuu, o le masina lenei e lua ni osofaiga tetele na mafai ona faatino e leoleo, e le gata i le afioaga o Vaitele Fou, ae faapea ai foi ma Nuu Fou, lea na taofia mai ai ni tagata i nei osofaiga uma, atoa ai ma le tele o meatotino faasolitulafono e pei o laau malosi, o pulufana, o laisene o taavale, aemaise ai o telefoni ma tupe na mafai ona maua mai i nei osofaiga uma e lua. Na saunoa Faualo e le o toe fo'i lava le Matagaluega o Leoleo ina ia faia osofaiga ma faia a latou galuega e tatau ai mo fale ma nuu aemaise o nofoaga lea e tele ina lipotia atu e le mamalu o le atunuu o lo o masalomia o lo o faatino ai nei faiga faasolitulafono. O lo o ave ai pea le faamalo a le Afioga ia Faualo i le Sui Komesina o Leoleo ia Auuapaau Logoitino Filipo, aemaise o le lagolago a le Tamaitai Sui Komesina ia Papalii Monalisa Tiaiketi, aua lava le taumafaiga o nei ituaiga galuega faapenei e le faigofie. O le tala mulimuli ua faamaonia mai ni tala mai le tatou au lakapi taitoafitu i Dubai, le le mafai ona taaalo e le tatou au i vae muamua e lua o le taamilosaga taitoafitu lea ua fuafua mo Sepania. Faamaonia mai e le Afioga ia Fepuleai Vincent Faleomavaega ua mafua lea tulaga ona o le maualuga o le fuainumera o tama o le au lea ua faamaonia ua aafia i le Koviti. Ua faaalia ai na toe taofi faatopetope lava le auai atu o le au ma le pulega i vae amata ia o le taitoafitu ina ua faamaonia e toa 13 tama o le au faapea ai ma sui e toalua o le pulega lea ua maua i lenei faamai faigata o le Koviti. O lo o faaalia mai o lo o i ai le naunautaiga a le pulega ma le au taitoafitu a Samoa e auai ma taaalo i le isi vae o le taamilosaga e taitoafitu o lo o lumanai nei. Na saunoa Faleomavaega e le o se tulaga e faapopoleina ai matua ma aiga aua le tapuaiga aemaise o uo ma e masani a tama taaalo a le au taitoafitu ona o lo o maua mai tala i le pulega o lo o sologa lelei ma malolosi uma tama o le au e ui o lo o ua maua le toatele i le Koviti ae leai lava ni foliga e tigaina se tama taalo mai aafiaga o lenei faamai. Faafofogaaga a le atunuu aemaise o nai a tatou paaga, ia o se tepa na e ala i a tatou tala mai Samoa i lenei foi aso Lua, ia o le vaiaso, o le aso tau amata foi, ia o pei ona i ai a tatou polokalame masani o Tala mai Samoa. Ia e faafetai ai le alofa ma le agalelei o le Atua na o lo o maua mai ia tala a le tatou au taitoafitu e pei ona talitalia foi e le toatele o aiga. Viia ai le Atua o lo o malolosi, e ui o lea ua faamautinoa ua maua le faamai, ia ae viia le alofa ma le agalelei o le Atua e ala i Lana pule faasoa, o lea o lo o maua mai tala i le pulega a le au i Dubai, ia o lo o malolosi uma tama e le o i ai ni foliga e tigaina se tasi. Ia ae tatou tau fai tatalo pea, ona e le faigofie o lea ua lotolotoi nisi o Malo ma atunuu, o lea o lo o pepesi faaafi ai le alu a le Koviti, tatou tatalo uma mo i latou aemaise o le Pulega. Ae mo le taimi nei, o se faaopoopoga lena o tatou tala, tatou toe feiloai i le aso a taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua, taitaiina ai lo outou soifua ma se ola vaivai o le auauna nei. Ae mo le taimi nei, faamanuia le Atua, tofa soifua.